Ah, kakak ni. Masuaklah kami tu, eh. Kato ari elok, cuaca ujan. Jadi mudah-mudahan kini ari elok, masuaklah kami tu. Kalau indak, berarti Uda sembarang kecek mah. Pacu jawi. golek-golek tadi. Bang, bang, bang. Bang, ni, bang. Bang, ni, bang. Ini ada yang menahan. Ah, jawi dapek awak bincang ka tapi. Iyo, mati, Mak. Itu kamu di mana, Kak? Betul je. Berarti dia hitam, ah. Tu Ridho dah jadi, nak. Tujuan, tujuan siko, ah. Ayam. 5.000, 5.000. 5.000 ya. Kakak, naik dah. Oh.